Oke. Ini. Kenji. Aduh, antunya. Bola gawang. Halo. Itu bola. Mari sini. Bale, bale. Kaka. Kaka. Ini siapa? Oh iya. Di sana ya, terlalu kuat nih. Itu bola. Jangan, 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 masih di garis, jangan. Lagi, bola. Jalan. Bola gawang. Tujuh mundur, tujuh deng sambilan mundur, tujuh deng sambilan mundur, tujuh deng sambilan mundur. Bola gawang. Terus, terus, terus. Kemarin kita kena apa tuh? Itu dia. Yang bebas juga. Oh, sorry. Yang paling basar ini bola. Pas Ical kasih bola yang ini kan, main apa tuh, itu bola tembak itu, apa yang dia dapat? Itu dia. Yang putih-putih. Kenzi. Mari, mari, mari. Iki, mari, Ki. Mari, Ki. Jangan, jangan, kita kurang ganti baju. Ini siapa, Ca? Hari ini siapa? Hari ini lawan. Jalan sampe. Parah ini. Edgar, naik. Batul, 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 batul. Pindah satu. Posisi. Ya. Jalan. Dia seng katawa tuh. Pindah, pindah. Edgar, eh. Ya. Tahan kan? Edgar, dua. Tiga. Om bek to? Om bek sekarang to? Om bek. Iya, bek, bek. Kamu senang kok, tenaga. Ini Altri ka apa? Altri angkat sana. Altri, Altri. Dong lawan Amro to? Amro mana? Iya, lawan Altri sih itu. Iya. Oh iya, yang juara satu kemarin mana sih? Iya. Sama-sama kan. Kancang. Paling karas sih. Terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga, keluar Edgar nomor punggung 9, masuk Domi nomor punggung 14. Ih, maunya dia ini. Woi, ada. Awas, sabar. Jangan. Reset. Hei. Boleh coba. Ambil. Main lai. Main lai. Naik. Boleh. Turun, turun. Tiang dua, tiang dua, satu. Turun. Lihat. Gol pertama dari Ambon Naga, Ejar nomor punggung 11, skor belum 0-0. Selesai babak pertama dengan skor sementara 1-0 untuk Ambon.